Di mana Sayyidina Umar? Di Madinah, di atas mimbar. Di mana Syariah? Oh, bukan ada kamera satelit yang boleh bagi tahu misalnya itu. Daripada mana Sayyidina Umar boleh tahu? Ini semua bahagian daripada karamah yang terjadi kepada para sahabat Nabi Muhammad SAW, dan banyak lagi dalam kisah para sahabat, terlalu banyak kisah berkenaan dengan karamah. Sama juga berlaku kepada tabi'in, berlaku juga kepada tabi'in, dan berlaku kepada sesiapa sahaja yang dipilih oleh Allah untuk diberi keramat. Adakah di zaman ini ada orang keramat? Siapa yang boleh tutup untuk keramat tak boleh diberi kepada orang zaman ini? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba wal hazna idza syi'ta sahla. Hadis yang ke-12. An Abi Amr wa qila Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak qala qul amantu billah thumma istaqim. Hadis yang ke-12 daripada Abu Amr Sufyan ibn Abdullah, katanya, aku bertanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, beritahulah kepadaku satu perkataan dalam Islam yang tiada lagi aku akan bertanya kepada selainmu. Maka Nabi menjawab, katakan aku beriman kepada Allah, lalu kemudian buatlah istiqamah. Rawahu Muslim. Di antara wasilah untuk kita mendapatkan jawaban terhadap kemuskilan yang kita hadapi adalah dengan bertanya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan pertanyaan sebagai wasilah untuk mendapat jawaban dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wahai Rasulullah Muhammad, bila ada orang bertanya kepadamu tentang aku, katakan aku ini dekat. So ada orang bertanya kepada Nabi, yas'alunaka madza yunfiqun. Mereka bertanya kepadamu apa yang patut mereka infakkan. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yas'alunaka madza uhilla lahum. Mereka bertanya kepadamu apa yang dihalalkan. Perbuatan mereka bertanya itu diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai pujian kepada orang yang bertanya. Hanya ada beberapa macam orang bertanya. Ada orang bertanya menginginkan jawaban. Ini yang terpuji. Ada orang bertanya ingin menguji yang ditanya itu pandai atau tidak. Maka ini terbagi dua. Bila yang bertanya itu guru kepada murid, maka tujuannya untuk menguji murid itu pandai atau tidak, berjaya atau tidak, paham atau tidak. Tapi bila murid yang bertanya kepada guru untuk menguji gurunya itu pandai atau tidak, ini adalah murid yang dia merendahkan kedudukan gurunya. Karena tujuannya bukan ingin bertanya, ingin uji guru ini pandai tak ya. Dan yang dilarang juga adalah pertanyaan-pertanyaan yang terlalu detail atau pertanyaan yang
terlalu terperinci. Yakni seperti pertanyaan yang berlaku kepada Bani Israel ketika diperintahkan untuk menyembelih seekor lembu, tanyanya macam-macam sampai mereka tak mampu nak buat. Pada itulah dilarang oleh Allah dan juga oleh Rasulnya tentang pertanyaan yang seumpama itu. Da'qila wa qal wa kathratas su'al wa idha'atal mal. Tinggalkan apa yang sampai kepadamu dengan sumber katanya. Yang namanya katanya tinggalkan. Maksudnya jangan percaya. Yang kedua, tinggalkan sifat banyak bertanya, yakni bukan pada tempatnya. Dan tinggalkan perbuatan membazirkan harta. Allah berfirman dalam Al-Quran, La tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukkum. Kamu jangan bertanya satu pertanyaan yang kalau dijawab pertanyaan itu akan menyusahkan kepada kamu. Demikian macam-macam jenis pertanyaan. Jadi bila bertanya hendaklah memastikan pertanyaan itu perlu atau tidak. Dalam hadis ini seorang bertanya kepada Rasulullah, namun pertanyaan itu pertanyaan yang agak pelik, tapi dijawab oleh Nabi. Katanya, ya Rasulullah, saya bertanya kepada engkau satu soalan dalam Islam. Jawaban yang kau beri kepada saya tak akan tanya dengan orang lain. Itu je yang saya akan pegang. Macam mana? Islam ini kan banyak ibadah, iya, solat, iya, zakat, iya, muamalah pun iya, jual beli iya, undang-undang pun iya. Macam mana nak bertanya satu soalan dalam Islam yang dia tak akan tanya dengan orang lain? Hanya dengan itu je dia akan amalkan. Hanya orang cerdik pandai boleh jawab. Kata baginda Rasulullah, Qul amantu billah thumma istaqim. Katakanlah aku beriman kepada Allah dan juga istiqamahlah kamu dalam iman. Ada dua jawaban yang diberikan oleh Nabi tentang konten Islam, yaitu iman dan juga istiqamah. Apa ada pada iman dan apa makna istiqamah? Iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Iman itu apa yang bersemadi dalam hati dan dibenarkan oleh perbuatan. Iman terkait daripada 3 rangkaian. Hati berupa keyakinan, lisan dalam sebutan, dan perbuatan yaitu amalan. Jika salah satu daripada ketiga-tiganya terjejas, maka imannya boleh terjejas bergantung sejauh mana tindakan pada ketiga-tiga itu dalam perbuatannya. Bila seseorang tidak beriman kepada Allah dalam hatinya, walaupun lisannya mengucap 2 kalimat syahadah, dan dia pergi sholat juga, dia adalah orang munafik. Tidak beriman kepada Allah, tapi salat perbuatannya yang beriman. Dalam tasyahud dia pun asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi dalam hatinya tidak ada kepercayaan dan keyakinan. Yang seperti ini adalah golongan orang-orang munafik. Ada golongan orang-orang yang dia beriman, berkeyakinan. Dia mengucap, tapi tak terungkap dengan perbuatan. Matanya berbuat maksiat, tangannya mencuri, kakinya digunakan untuk bermaksiat. Yang ini ada 2 kategori. Ada yang namanya fasik, ada yang namanya mukhti. Fasik adalah orang yang rajin bermaksiat dengan anggota tubuh badannya, yang istiqamah dalam maksiat. Itu namanya fasik. Tapi mukhti, orang yang berbuat maksiat tapi tidak rajin. Maksudnya tidak sentiasa. Berbuat maksiatnya tergelincir, tidak sengaja. Maka ini adalah yang namanya mukhti, mukhti yang bersalah. Kalau fasik, orang yang dia terus melakukan dosa-dosa kecil secara berterusan atau melakukan dosa besar yang tidak bertaubat, itu fasik. Sementara mukhti adalah orang yang melakukan dosa tetapi melakukannya tidak sengaja atau kalah dengan hawa nafsunya atau bukan menjadi keinginannya.
Maka itu yang membedakan antara fasik dengan mukhti. Kedua-duanya mengucap dua kalimat syahadah, beriman, tapi tergelincir kepada dosa. Maka ini iman gabungan daripada hati, lisan, dan juga perbuatan. Ada kalanya lisan mengungkapkan kata-kata yang bertentangan dengan iman, seperti menyebutkan nama berhala atau nama Tuhan selain Allah untuk diyakini sebagai Tuhan dengan lisannya, tapi bukan dengan hatinya. Dalam hal ini, bila ia dilakukan secara terpaksa, seperti berlaku kepada Ammar bin Yasir ketika mengucapkan hubal, nama berhala, sementara hatinya masih kekal dalam iman, maka beliau dipuji oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim ketika dikatakan oleh kaum muslimin bahwasanya Ammar sudah kufur karena menyebut nama berhala. Baginda Rasulullah mengatakan tidak, dan membacakan ayat Al-Quranul Karim, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Orang yang dipaksa untuk mengucapkan kata-kata yang kufur tapi hatinya kekal dalam iman, maka tidak termasuk daripada orang-orang yang kafir. Dengan demikian, iman gabungan daripada 3 rangkai: hati, lisan, dan perbuatan. Kemudian tsumastaqim, kemudian istiqamahlah dalam iman. Istiqamah artinya konsisten dalam petunjuk. Komitmennya tetap dalam kebenaran. Bukan bermakna orang yang istiqamah ini tidak berdosa. Bukan bermakna orang istiqamah ini tidak tergelincir melakukan salah. Tetapi orang yang istiqamah ini adalah orang yang berpegang kepada kebenaran. Kalau melakukan dosa, dia sadar dan tahu kalau itu perbuatan yang salah dan dosa, dan berazam untuk meninggalkan perbuatan tersebut. Dengan demikian, ia termasuk daripada orang yang istiqamah walaupun tergelincir melakukan dosa. Berbeza dengan orang yang dia melakukan dosa, tidak merasa bersalah, bahkan dia berterusan melakukan dosa. Ini bukan orang yang istiqamah. Tidak juga dikatakan istiqamah bila seseorang hanya melakukan kebaikan sekali-sekala. Oleh sebab yang demikian, istiqamah ini, kata ulama mengatakan, khairun min alfi karamah. Istiqamah ini lebih mulia daripada 1000 keramat. Berbicara tentang keramat, yang difahami satu hal yang luar biasa. Satu hal yang luar biasa yang Allah berikan kepada wali min awliyaillah, itu namanya keramat. Seperti berlaku kepada Ashabul Kahfi, selama sekian tahun tidur, tak makan, tak minum, tapi sehat. Seperti berlaku kepada Siti Maryam, di mana berada dalam biliknya, namun makanan boleh ada dalam biliknya tanpa ada orang yang menghantarkannya. Seperti berlaku kepada anak murid Nabi Sulaiman yang memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Yaman pergi ke Palestin dalam sebelum 1 kedipan mata. Kesemua itu adalah bahagian daripada karamah. Jadi keramat itu sabit dalam Quran. Bila Allah ceritakan tentang keramat kepada umat-umat yang terdahulu, yang bukan daripada kalangan Nabi, maka keramat itu juga ada kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pernah berkata kepada Siti Aisyah saat nazak dan beliau akan meninggal dunia. Katanya, aku berpesan kepadamu untuk kamu menjaga 2 saudara lelakimu dan 2 saudara perempuanmu. Kata Siti Aisyah, 2 saudara perempuan yang mana? Sementara anakmu yang perempuan hanya 2, saya dengan Hafsah, saya dengan Asma. Anak Sayyidina Abu Bakar perempuan, Siti Aisyah dengan Asma.
Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, dalam perut istriku mengandung anak dan akan lahir anak perempuan. Belum ada scanner lagi. Lahir anak perempuan. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah pernah menulis surat, dan surat itu ditujukan kepada Sungai Nil di Mesir. Ketika Sungai Nil mulai surut, katanya, kalau kamu itu berjalan ikut dirimu sendiri, aku tak perlu kepada kamu. Tapi kalau kamu itu mengalir karena dialirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kamu jangan kedekut untuk memberi minum kepada orang-orang di Mesir. Kata dalam suratnya diberitahu seperti itulah. Walhasil surat ditujukan kepada sungai. Mana sungai boleh baca surat? Akhirnya sungai ini pun penuh dengan air karena surat yang dihantar oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Dalam khutbah hari Jumat, Sayyidina Umar memanggil kepada seorang yang tak ada di masjid. Bahkan orang itu sedang dihantar perang di satu wilayah yang jaraknya sangat jauh. Sementara Sayyidina Umar tengah khutbah dan memanggil orang itu. Ya Sariyah al-Jabal, wahai Sariyah, hati-hati di belakang gunung, hati-hati di belakang gunung. Kaum muslimin merasa heran, Sayyidina Umar cakap panggil Sariyah, apa benda ini? Sariyah tengah pergi dihantar pergi perang, dipanggil Sariyah. Ternyata Sariyah yang dihantar untuk berperang pada waktu itu tidak menyadari adanya musuh daripada belakang gunung yang sedang akan menyerang kepada mereka. Sariyah mengatakan, saya mendengar suara Amirul Mukminin Umar panggil saya, wahai Sariyah, hati-hati di belakang gunung, hati-hati di belakang gunung. Di mana Sayyidina Umar? Di Madinah, di atas mimbar. Di mana Sariyah? Bukan ada kamera satelit yang boleh bagi tahu misalnya itu. Daripada mana Sayyidina Umar boleh tahu? Ini semua bahagian daripada karamah yang terjadi kepada para sahabat Nabi Muhammad SAW, dan banyak lagi dalam kisah para sahabat. Terlalu banyak kisah berkenaan dengan karamah. Sama juga berlaku kepada tabi'in, berlaku juga kepada tabi'in, dan berlaku kepada sesiapa sahaja yang dipilih oleh Allah untuk diberi keramat. Adakah di zaman ini ada orang keramat? Siapa yang boleh tutup untuk keramat tak boleh diberi kepada orang di zaman ini? Yang beri zaman dulu sama juga Tuhan yang sama boleh bagi kepada zaman ini. Cuma yang tak boleh kalau declare saya orang keramat, itu yang tak boleh. Paham tuh? Kalau jalan keramat oke lah. Mungkin yang duduk keramat itu keramat semua. Kita dalam hal ini dikatakan perbandingan antara karamah yang bersifat luar biasa dengan karamah yang bersifat istiqamah. Ulama mengatakan istiqamahnya seseorang itu dalam amalan lebih baik daripada 1000 keramat yang luar biasa. Artinya kalau seorang itu diberi hal-hal yang boleh tampak luar biasa, berbandingkan dengan istiqamah dalam ibadah walaupun tak nampak padanya hal yang luar biasa, istiqamah dalam ibadah itulah lebih besar daripada hal yang luar biasa berupa karamah. Al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Jadi jangan difahami keramat itu hanya kepada orang yang nampak hal-hal yang luar biasa. Justru yang istiqamah itu adalah bahagian daripada karamah. Nah, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memuji kepada orang-orang yang istiqamah dengan dijanjikan rizki. Wa illau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kalau mereka istiqamah dalam jalan yang benar, kami akan turunkan hujan yang lebat, maksudnya rizki. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan firman ini dikomentar oleh baginda Rasulullah SAW dengan komentarnya, syayyabatni hudun wa akhawatuh. Surat Hud ini bikin rambut saya memutih, yakni tumbuh rambut putih dan uban pada rambut saya disebabkan surat Hud dan saudara-saudaranya. Ulama mengatakan apa maksud
Nabi mengatakan menyebabkan rambut saya putih surat Hud. Ini rambut putih ini gambaran daripada sikap seseorang yang takut gerun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa itu dalam surat Al-Muzammil? Ya ma yaj'alul wildana shiba. Apa awalnya ayatnya? Takutlah kamu kepada satu hari di mana pada hari itu anak-anak akan memutih rambutnya. Anak-anak akan memutih rambutnya. Yakni karena takut dengan hari kiamat itu. Sehingga digambarkan rasa takut mereka itu sampai muncul rambut putih karena takut. Baginda mengatakan tumbuh rambut putih di kepala saya ini karena takut apa yang ada dalam surat Hud dan saudara-saudaranya. Apa yang membuat Nabi takut pada surat Hud sehingga muncul rambut putih? Ulama mengatakan perintah untuk istiqamah. Jadi bukan sembarangan istiqamah itu. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka." Dalam surat Hud. Istiqamahlah kamu wahai Rasulullah Muhammad dan orang-orang yang mantaba ma'aka dan orang-orang bertaubat bersama dengan engkau. Perintah kepada Nabi untuk istiqamah terlalu berat untuk dilaksanakan. Oleh sebab itu muncul rambut putih di kepala Nabi SAW. Jadi yang mengangkat darjat seseorang dalam hubungannya dengan Allah adalah istiqamah. Carilah iman kita dengan istiqamah. Kesempurnaan iman. Carilah kesempurnaan ibadah dengan istiqamah. Carilah kesempurnaan akhlak dengan istiqamah. Wahakala. Dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang 11 faidah pada istiqamah. 10 ke 11. Katanya, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu. Orang-orang yang dia berkata Tuhan kami Allah, kemudian istiqamah. Yang pertama, tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat turun berkali-kali. Untuk apa malaikat turun? Tatanazzal itu turun berkali-kali. Kalau nazal turun sekali, tatanazzal turun berkali-kali. Maknanya bukan sekali. Ulama mengatakan 3 minimum. Saat naza, saat disoal oleh mungkar dan nakir, dan saat dibangkitkan. Momen yang paling mencabar bagi seseorang. Tapi pada momen yang paling mencabar itu, orang yang istiqamah akan tenang karena didampingi oleh malaikat. Hadirin hadirat, orang yang istiqamah ini, kematian bagi mereka hari raya. Oh, bukan hari yang menyedihkan. Oh, mereka very happy kalau mau meninggal dunia. Sementara orang lain takut nak mati. Tapi orang istiqamah menunggu. Kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib sambil memegang janggutnya, dia mengatakan, mana orang itu yang dikata oleh Nabi dia akan pukul kepala aku ini. Ditunggu-tunggu, tak datang-datang. Dia tunggu kematiannya datang. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat akan turun berkali-kali. Pertama, kemudian malaikat akan mengatakan, la takhafu. Jangan kamu takut, wala tahzanu. Jangan kamu sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Terimalah kabar gembira syurga yang dijanjikan kepada engkau. Nahnu awliyaukum. Kami yang menolong, membantu, menemani kamu. Malaikat berkata, fil hayatid dunya, di dunia, fil akhirah dan juga ada akhirat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Kamu akan mendapatkan apa saja yang kamu inginkan di syurga nanti. Walakum fiha ma tad'un, dan apa saja yang kamu bayangkan pun juga akan diberikan. Nuzulan min ghafurir rahim, sebagai satu hidangan daripada Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Semua ini bagi orang yang istiqamah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita istiqamah, khususnya kita berada di bulan Ramadan, agar supaya kita istiqamah di bulan Ramadan dan juga istiqamah di luar bulan Ramadan. Amin Allahumma amin.
hadis yang ke-13. An Jabir radhiyallahu anhu qala rajulun lin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yauma Uhud, ara'aita in qutiltu fa aina ana? Qal fil jannah. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutila, muttafaqun alaih. Jabir bin Abdullah meriwayatkan, seorang berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada peperangan Uhud, "Wahai Rasulullah, bolehkah engkau beritahu kepada saya kalau saya mati dalam peperangan ini, di mana tempat saya?" Nabi menjawab, "Di surga." Maka lelaki itu mencampakkan korma-korma yang ada di tangannya dan terus masuk ke medan perang sehingga gugur syahid. Hadis Bukhari dan Muslim. Peperangan Uhud adalah peperangan kedua terbesar terjadi setelah peperangan Badar. Peperangan Uhud adalah peperangan tindak balas kaum musyrikin atas kekalahan pada peperangan Badar. Peperangan Uhud berlaku di kawasan Bukit Uhud, oleh sebab itu dinamakan peperangan Uhud. Peperangan Uhud 1000 lawan 3000, kaum muslimin 1000, kaum musyrikin 3000. Peperangan Uhud dipimpin sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa sahabat yang diberi bendera, termasuk Sayyidina Ali, termasuk Sayyidina Hamzah, dan termasuk Sayyidina Mus'ab ibni Umair. Peperangan Uhud, 70 daripada kaum muslimin gugur syahid pada peperangan itu. Peperangan Uhud kaum muslimin kalah. Peperangan Uhud memberi pengajaran penting kepada kaum muslimin bahwa jihad memerlukan ketaatan kepada Allah dan juga Rasul-Nya. Jihad bukan bertujuan semata-mata ingin membunuh dan membantai. Jihad untuk menegakkan kalimat Allah. Kekalahan yang dialami oleh kaum muslimin dalam peperangan Uhud puncanya satu, karena kaum muslimin tidak ikut arahan Rasulullah ketika diperintahkan kepada para pemanah, jangan kamu turun daripada bukit ini menang atau kalah. Tapi akhirnya mereka turun. Turunnya mereka menyebabkan kekalahan kepada kaum muslimin, sehingga mereka bertanya, "Anna hadza, macam mana kita boleh kalah?" Mungkin bagi seseorang akan berpikir, bukankah mereka sedang memperjuangkan agamanya Allah? Mungkin seorang akan bertanya, kenapa tidak ditolong oleh Allah sementara mereka ingin membela agamanya Allah Subhanahu wa taala? Bukankah janji Allah akan membela orang yang memperjuangkan agamanya Allah? Mungkin orang akan bertanya, di mana pertolongannya Allah Subhanahu wa taala yang dijanjikan? Ketika mereka bertanya, macam mana ini boleh berlaku? Allah sendiri menjawab. Mereka bertanya kepada Nabi, yang menjawab Allah Subhanahu wa taala. Qul huwa min indi anfusikum. Katakan kepada mereka Rasulullah Muhammad. Mereka bertanya macam mana kalah? Mereka nak mempertikai karena mereka nak memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Lalu mereka ingin menjamin kemenangan pasti akan diberi tanpa taat kepada engkau. Qul huwa min indi anfusikum. Kamu penyebabnya kekalahan tuh. Kamu yang jadi sebab ini Nabi Muhammad sampai terluka. Kamu yang menjadi sebab 70 orang syahid. Ya, yang gugur dalam peperangan itu tetap syahid. Tetap syahid karena mereka keluar untuk menegakkan kalimatnya Allah. Tapi kekalahan dialami karena pelanggaran. Supaya kaum muslimin sadar bahwa menang dalam peperangan mesti memenuhi syarat yang diminta oleh Allah, bahwasanya kemenangan akan diberi kalau syariat Allah perintahnya dilakukan. Adapun perintah Allah dilanggar, macam mana diberi kemenangan? Orang akan kata, kita langgar perintah Tuhan pun menang juga. Qul huwa min indi anfusikum.
Maka dalam hal ini pelajaran besar didapat oleh kaum muslimin dalam peperangan Uhud yang berlaku pada tahun ketiga daripada hijrahnya Rasulullah dan tepatnya pada bulan Syawal. Seorang itu ketika dalam peperangan Uhud, dia bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau saya gugur dalam peperangan ini, tempat saya di mana?" Yani berbicara tempat saya di mana, itu adalah di akhirat, termasuk ahli surga atau ahli neraka. Filosofi kaum muslimin dalam berjihad itu hanya dua: syahid atau menang menegakkan kalimatnya Allah. Tidak ada dalam pikiran mereka nak cabut lari ke, tidak ada dalam pikiran mereka macam mana istrinya ke, macam mana anaknya ke. Tak ada. Mereka punya akidah dalam jihad untuk menegakkan kalimatnya Allah, imma mati syahid, wa imma kembali dengan meraih kemenangan dalam menegakkan kalimatnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu digalakkan, bahkan dianjurkan bila seseorang sudah maju ke medan perang, tidak digalakkan menoleh ke belakang. Kalau khawatir, kalau menoleh ke belakang itu nanti tergoda perasaannya. Wahakadha tarbiyah dalam jihad yang diajar oleh Nabi SAW. Lihat baginda mengatakan, la tatamannau liqa'al adu. Kamu jangan berfikir untuk ingin berhadapan dengan musuh. Kamu jangan berangan-angan untuk berhadapan dengan musuh. Kamu jangan berangan-angan untuk berada di medan perang. Silap-silap kamu orang pertama yang lari daripada medan perang. Bukan mudah nak berada di medan perang itu. Jangan hanya semangat di depan saja. Bila berada dalam keadaan kacau, mungkin orang pertama yang akan cabut lari. Bukankah dalam peperangan-peperangan yang berlaku, yang hatta pada zaman baginda Rasulullah ketika keadaan itu kacau, kaum muslimin waktu itu lari? Dalam peperangan Uhud bukankah kacau bila waktu itu dan Nabi SAW hanya dikelilingi oleh beberapa orang, sementara sahabat dalam keadaan tak terkawal waktu itu? Bukankah dalam peperangan Hunain waktu itu kacau bilau sampai lari juga para sahabat pada ketika itu? Bukan nak membicarakan tentang kesalahan, tetapi ingin membicarakan situasi perang ini tidak mudah bagi seseorang. Oleh sebab itu Nabi berkata, kamu jangan berangan-angan berhadapan dengan musuh karena khawatir tidak sabar dan lari, dan termasuk bahagian daripada dosa besar al-firaru minaz zahaf, lari daripada peperangan. Oleh sebab itu katanya kalau sudah masuk ke hadapan, maju ke hadapan untuk berperang, jangan menoleh ke belakang. Baginda Rasulullah berikan arahan kepada Sayyidina Ali dalam peperangan Khaybar, berjalan. Ketika suatu bendera diterima, Sayyidina Ali berjalan ke hadapan, lalu Sayyidina Ali memanggil kepada Rasulullah tanpa menoleh wajahnya ke hadapan. Ya Rasulullah, ala ma uqatil. Wahai Rasulullah, untuk dasar apa saya perangi kepada mereka ini? Yani apa wasiatmu, apa taujihat engkau kepada aku? Tapi tanpa menoleh ke belakang. Macam mana berbicara tak berhadapan? Ya, karena dalam situasi perang kita tak boleh menoleh ke belakang. Khawatir berubah nanti. Perubahan itu, perubahan dalam hati ini yang menjadi masalah. Maka dijawab oleh Nabi SAW sementara Sayyidina Ali di atas kendaraannya tanpa menoleh ke belakang dan maju ke hadapan. Dan tarbiyah Nabi kepada para pejuang waktu itu dalam berjihad, imma meraih syahid atau menang dalam menegakkan kalimat Allah.
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر. أهلا على سنة وعلى سنة اللهم رب هذه الدعوة التامة محمد نزل الشرف درجة العالية الرفيعة اللهم نسألك العافية والعافية الدائمة في الدين والدين والآخرة صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kemudian pengajaran penting daripada hadis ini adalah tidak menunda-nunda di dalam meraih kebaikan. Di antara afatul a'mal, penghalang bagi seseorang untuk mendapatkan pahala pada satu amal bila suka menunda dalam beramal. Lihat dalam hadis ini dikatakan lelaki sedang memegang korma tadi dan bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kalau aku gugur dalam peperangan ini, di mana aku akan berada? Nabi mengatakan di surga. Maka kata orang lelaki itu, antara aku dengan surga hanya korma ini. Pintunya dalam medan perang, bukan pada korma. yakni tak mahu buang masa makan korma untuk pergi ke surga melalui peperangan, maka dicampakkanlah itu korma dan dia terus masuk ke medan perang dan gugur syahid, dapat apa yang ditanya tadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan demikian mereka melihat betapa dekatnya surga melalui medan perang. Itu yang memberikan semangat kepada kaum muslimin di dalam berjihad, mereka berpindah ke suatu tempat yang lebih baik. Naam. Wa seorang arifin ketika ditanya bila diberi pilihan, kalau meninggal dunia di biliknya, dia akan mendapatkan surga. Kalau meninggal dunia di luar bilik,
dia akan mendapatkan surga Firdaus. Tempat mana yang dia pilih? Kalau meninggal di bilik, dapat surga. Kalau di luar bilik, dapat surga Firdaus yang tinggi. Sementara dia waktu itu dalam bilik. Katanya, aku lebih prefer meninggal dalam bilik ini. Kenapa tak mau meninggal di luar bilik dapat surga Firdaus? Katanya, aku tak tahu apa yang akan berlaku pada perjalanan aku keluar bilik. Akhirnya, la dalam bilik, walah di luar bilik, tengah-tengah macam itu. La syurga, wala Firdaus. Artinya, lebih memilih kepada yang jelas berbandingkan kepada yang tidak. Hada berkenaan dengan hikmah yang perlu kita ambil daripada hadis ini, segera di dalam melakukan kebaikan dan tidak menunda-nunda dalam melakukan kebaikan. Hadis yang ke-14, An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhat wal faragh, rawahu al-Bukhari. Dua nikmat yang manusia rugi, pada kedua-duanya ramai manusia yang rugi. Pertama, sehat, yang kedua, lapang masa. Nikmat ini terbagi kepada dua bahagian, nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Pada kedua-duanya terlalu banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang zahir, nikmat yang dapat kita rasa. Nikmat yang batin adalah nikmat yang tersembunyi, termasuk nikmat hidayah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ketenangan di dalam hati ketika beribadah. Kesemua itu bahagian daripada nikmat yang batin. Adapun nikmat yang zahir, apa yang kita rasalah? Makan, minum, berkahwin, berteman, bekerja, rezeki, semua itu bahagian daripada nikmat yang zahir. Walaupun manusia lebih banyak fokus kepada nikmat yang zahir berbandingkan kepada nikmat yang batin. Hidayah itu nikmat juga. Amal soleh yang digerakkan hati untuk beramal itu adalah nikmat juga. Oleh sebab yang demikian di dalam Al-Quran diajarkan oleh Allah untuk kita bersyukur dengan nikmat yang batin. Diterjemahkan nikmat batin itu hidayah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Segala puji bagi Allah yang memberi hidayah pada kami. Nikmat hidayah. Namun daripada sekian nikmat ada dua yang terkait dengan keberuntungan dan kerugian. Selain daripada dua ini, nikmat-nikmat yang lain bergantung kepada dua ini juga. Apa itu? Nikmat sehat dan nikmat lapang masa. Orang ketika diberi nikmat sehat, dia dapat menggunakan kesehatannya untuk beribadah. Yang dia tak boleh dapat melakukan ibadah kalau dia sakit. Tetapi orang akan ingat nikmat sehat dan minta nikmat sehat bila sakit. Tapi kurang menghargai nikmat sehat ketika ia berada dalam keadaan sehat. Kesehatan bukan terhad kepada tubuh badan. Sehat mata, sehat telinga, sehat akal, sehat mulut. Mulut ini bahagian daripada nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan untuk kita dapat berbicara. Tapi tergantung dengan bahasa apa kita berbicara. Adakah dengan bahasa sopan atau bahasa makian? Adakah dengan bahasa yang menghibur atau bahasa yang menyakitkan hati? Yang mensyukuri nikmat lisan, dia akan menggunakan dengan kata-kata yang sopan. Yang tidak syukur dengan nikmat lisan adalah yang menggunakan dengan kata-kata yang melukai perasaan orang lain. Sama juga dengan anggota badan yang lainnya. Sehat bukan hanya tubuh badan, tapi sehat akal, mata, telinga, tangan. Gunakanlah semua itu bahagian daripada nikmat untuk kita tidak boleh rugi. Yang kedua, lapang masa.
Gunakan yang 5 sebelum datang yang 5. Salah satunya masa lapang sebelum masa sibuk. Masa hidup sebelum datang mati. Kata Sayyidina Ali mengatakan an-nasu niyam wa idza matu intabahu. Manusia ini tidur, bila mati baru sadar, baru bangun. Tapi tak ada guna lagi. Kalau satu hari beliau berjalan dengan teman-temannya, lalu dikubur. Kita hari-hari pun lalu dikubur. Yang pelik kan zaman kita sekarang ini kan, orang pun boleh gelak ketawa dikubur, minum kopi, rokok dekat kubur itu kan, kadang-kadang Allah haula la quwwata illa billah. Tempat untuk kita nak ambil iktibar dekat kubur itu kan. Kita pun lalu di situ, kabar khair kita lalu kubur dekat mana, apa namanya, kita lalu kubur. Pernahkah kita lalu di kubur itu dengan Assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar yaghfirullahu lana wa lakum. Baginda mengatakan kalau kamu lalu dikubur ucapkan salam, katanya kamu mendahului kami, kami akan menyusul kepada kamu satu hari nanti, sehingga kita lalu kubur itu mengambil ibrah. Sayyidina Ali mengatakan ketika lalu kubur berhenti, katanya hai penghuni kubur, pasangan-pasangan kamu dah kawin dengan orang lain, harta kamu dah dibagi kepada orang lain, rumah kamu dah orang lain yang duduk. Ini yang boleh kami beritakan, yang kami boleh beritahukan kepada kamu tentang hal keduniaan yang kamu dahulu ada di tempat kami. Bolehkah kamu beritahukan kepada kami bagaimana keadaan kamu di sana supaya kami boleh bersiap sedia juga seperti mana kamu masuk. Nak bagi tahu yang sudah pergi itu kejadian yang ada di rumahnya apa khalas. Orang akan menangis 3 hari takziah, adamallahu ajrak wa sanazak. Berlalu 10 hari, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada khalas. Mungkin hari-hari pertama masih kubur, masih basah pun pagi datang, petang datang. Esok pun juga tahlil 3 hari, mungkin sampai lebih 40 hari, mungkin lebih daripada itu. Ba'dain, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada khalas. Yang berlaku di tempat zaman kita sekarang kan, kita tengok beberapa ramai daripada orang-orang kita sayang sudah meninggal dunia. Coba tengok masa awal dia meninggal dunia dengan setelah berlalu sekian tahun, 1, 2, 4, 5, 6 tahun. Sama atau tidak? Tidak sama sikap kita. Tapi yang berada di barzakh, mula daripada diletak di alam barzakh, dia sudah petik buahnya apa yang dia lakukan selama berada di dunia. Yang hidup sudah mula lupa, yang di dalam sudah mula terima. Imma dia gembira atau sebaliknya. Oleh hada kata baginda Rasulullah SAW, orang itu ada ke jenazah kalau dibawa pergi ke kubur, ini orang sedang rehat atau orang lain yang rehat. Mustarihun atau mustarah. Ini orang sedang rehat atau orang lain yang rehat. Yani ingin memberitahukan bahwasanya kematian bagi orang yang beriman, satu tempat untuk istirahat, pensiun, untuk terima KWSP daripada Allah Subhanahu wa taala di alam barzakh. Apa namanya? Apa IPS apa? Apa namanya? IPF. Tapi Allah yang kasih daripada amal yang kita buat. Wallahi lah punya istri akan temankan kita di kubur. Walah kita punya suami. Walah kita punya anak. Walah kita punya orang tua. Sampai dalam situ je. Halas. Kalau kata Sayyidina Ali, coba beritahu kepada kami tentang kamu di sana. Oleh hal dikatakan orang itu banyak yang tidur kalau sudah mati baru bangun. Tapi tak ada makna pada ketika itu. Paham dong? Kita ada pergi ziarah ke tempat satu tuk guru dekat Kedah. Kita tanya apa nasihat tuk guru kepada saya. Dia kata al-wa'dhu sahlun. Nasihat itu mudah, tapi nak buat susah. Al-wa'dhu wa'dhan. Nasihat itu ada 2. Nasihat cakap dan nasihat diam. Nasihat cakap cukup Quran dan bagi nasihat.
Nasihat diam yaitu kematian. Cukup kamu tengok kematian, tengok orang mati, itulah sudah merupakan nasihat kepada kamu. Guru itu bagi nasihat kepada kita kan 2 kalimat saja. Dah cukup untuk memberikan kepada kita satu penghayatan yang dalam hidup ini. Faham dong? Ada berkenaan dengan kesempatan dan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. Hadis yang ke-15 terakhir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala hujibatin nar bisyahawat wa hujibatil jannatu bil makarih. Neraka ini dikelilingi oleh hal-hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu. Sementara syurga itu dikelilingi oleh hal-hal yang berat untuk dilaksanakan. Ya, untuk pergi ke syurga kena bangun untuk salat 5 waktu. Kalau punya harta kena keluar zakat, punya duit kena pergi ke haji. Bulan Ramadan kena berpuasa. Ada duit wajib bagi nafkah kepada keluarga. Diberi rezeki oleh Allah kena tolong orang. Ya kan? Sementara neraka enjoy, foya-foya, zina, arak, curi, rasuah, zalim pada orang. Jadi syurga dan neraka ini dikelilingi dengan 2 hal yang berbeza. Semakin seseorang itu berhadapan dengan kesukaran untuk menuju ke syurga, maka yakinlah kalau kesukaran itu Anda berada dalam posisi yang betul. Tapi kalau nak menuju ke syurga dengan syahwat, maka Anda berada dalam posisi yang salah. Macam mana? Tak apa kita curi, nanti kita taubat kan sudah diampunkan dosa, kita masuk syurga lah. Itu orang nak pergi syurga dengan lalu pintu neraka. Mana boleh orang pergi ambil laluan situ. Ya kan, kadang-kadang manusia ditipu dengan dirinya sendiri. Salah satu penipuan yang dilakukan oleh iblis kepada manusia adalah dijanjikan hal-hal yang manis, tapi diperintahkan untuk melakukan hal-hal yang buruk. Curi saja nanti taubat. Rompak saja nanti insaf. Rasuah saja nanti pergi ke haji. Dan seterusnya. Hal ini pernah dilakukan oleh anak-anak Nabi Yusuf alaihissalam, anak Nabi Yakub alaihissalam ketika merancang jenayah untuk membunuh kepada Nabi Yusuf. Kita bunuh Yusuf, lepas itu kita jadi orang baik. Dia sudah rancang jenayahnya. Bukan hanya rancang jenayah, rancang insaf sebelum jenayah dibuat. Macam orang itu menyediakan penawar kepada racun sebelum racunnya diminum. Mana lebih dikatakan berakal? Dia minum racun dan minum penawar, atau dia tak minum racun sekali sehingga tak perlu minum penawarnya? Kalau di hadapan racun dengan penawar, memanglah kita tak perlu nak ambil racun tu supaya tak perlu penawarnya. Sama juga lah. Kalau bunuh untuk kamu nak bertaubat daripada dosa pembunuhan, jangan rasuah untuk bertaubat daripada dosa rasuah. Jika tergelincir, okeylah. Tapi dah merancang taubat sebelum dosa, ini problem. Tipu muslihatnya syaitan. Faham dong? Ada berkenaan dengan hadis yang ke-15. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kalau fil hadis bila jenazah itu dibawa ke kubur, tadi cerita Sayyidina Ali itu kan ya. Kalau kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika bertanya kepada orang-orang kubur itu mengatakan, hai orang kubur, sungguhnya istri pasangan kamu dah kawin dengan orang lain, rumah kamu sudah orang lain yang duduk, harta kamu sudah dibagikan kepada ahli waris. Ini berita kami yang boleh kami sampaikan kepada kamu. Coba kamu beritahukan kepada kami apa berita kamu di kubur situ. Kata Sayyidina Ali mengatakan kepada kaum muslimin, kepada teman-temannya, kalau mereka diizinkan oleh Allah untuk bercakap, mereka akan mengatakan sebaik-baik bekal di dunia ini adalah takwa kepada Allah SWT.
Jangan bergantung dengan sesiapa. Yang kita bergantung kepadanya di dunia tak akan temankan kita di kubur, kecuali amal. Kalau fil hadis, orang itu kalau dibawa jenazah, dipikul oleh orang-orang untuk dibawa pergi ke kubur, jenazah itu akan kata qaddimuni qaddimuni, cepat segerakan aku, segerakan aku. Kalau dia orang baik lah, pasal sudah penat di dunia dah. Sekarang dia sedang menunggu untuk mendapatkan jaizah. Bila dia orang baik, dia makin cepat, makin seronok untuk diletakkan di kubur itu. Jangan menunda. Tapi kalau orang itu jahat, katanya, akhiruni, kembalikan aku, kembalikan aku. Dan dia nampak apa yang akan dia terima nanti di alam barzakh. Kalau ba'd salihin, Al-Imam Al-Zahabi dalam kitabnya Syiar A'lamun Nubala, di alam barzakh ini ada kehidupan juga, macam kehidupan yang boleh kata pesta ke, boleh ada kata seronok ke, ya ada saling pertemuan di alam barzakh. Katanya ada seorang arifin, dia ada seorang itu, dia Imam Al-Zahabi yang cerita, melihat di alam barzakh orang sedang sibuk buat macam satu perayaan. Kalau apa jadi? Apa? Kalau kita sedang menunggu kedatangan Imam Ahmad bin Hanbal mau datang. Masa itu Imam Ahmad bin Hanbal sedang sakit dan nazak. Di alam barzakh sudah menunggu. Bangun tidur dapat kabar Imam Ahmad bin Hanbal meninggal dunia. Orang barzakhnya sudah menunggu. Al-Imam Ibnu Katsir ada meriwayatkan apa itu dalam surat fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Kalau orang meninggal dunia ini akan disambut di alam barzakh. Kalau dia orang baik, maka akan disambut oleh orang-orang yang baik. Macam tetamu baru datang. Bila disambut oleh tetamu, oleh orang-orang berada di alam barzakh, satu dengan yang lain mengatakan, jangan kacau dulu, jangan banyak tanya kepada dia, jangan banyak cakap dengan dia. Dia sedang baru saja melalui satu hal yang meletihkan kepadanya, biar dia tenang dulu. Macam orang kalau baru sampai daripada safar itu kan, biarkan rehat, biar rehat. Macam itu juga orang di barzakh juga disambut juga. Kemudian ditanya, bagaimana kabar si fulan tuh? Jadi yang sambut itu orang-orang yang kenal lah. Macam mana kabar si fulan, si fulan? Jadi orang barzakh ini ingin tahu juga kabar-kabar orang yang hidup. Kalau ditanya, macam mana kabar si fulan? Yang baru datang ini, baru lepas daripada soal mungkar dan nakir, ketika ditanya tentang si fulan, dia kata, si fulan itu sudah meninggal dulu sebelum saya. Maka orang-orang yang mengatakan, dia sudah pergi ke tempat yang lain, yaitu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Dia dah pergi tempat lain dah, pergi tempatnya yang ibunya itu hawiyah, induknya hawiyah. Fa bi'satul ummu fa bi'satul murabbiyah, tempat yang paling buruk. Jadi di alam barzakh ini, kalau orang baik dia akan dibawa ke tempat arwah orang-orang baik. Yang tak baik akan dibawa kepada tempat orang-orang yang tak baik. Hatta tempat kuburnya bersebelahan. Tempat bukan menjadi ukuran. Ya, walaupun ada kesan dan juga kita mengharapkan barakah dengan tempat-tempat yang baik, tapi hakikatnya adalah amal yang menentukan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul khatimah, insyaallah. Kubur kita bahagian daripada taman-taman syurga, ya rabbal alamin. Orang-orang yang sudah meninggal dunia mendahulu kita daripada keluarga kita dan orang-orang kita sayang, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tempatkan mereka di alam barzakh dalam keadaan mendapatkan rahmah dari Allah, maaf dan ampun dari Allah Subhanahu wa taala, dan jadikan kubur-kubur mereka tempat mendapatkan curahan inayah dari Allah Subhanahu wa taala, ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita umur yang panjang dalam keadaan sehat, diisi dengan amal taat, dan dijadikan oleh Allah hari terbaik bagi kita adalah ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ditalkinkan untuk mengucap 2 kalimat syahadah, dan dianugerahkan oleh Allah husnul khatimah,
dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba-hambanya yang beriman, yang bertakwa. Moga-moga Allah anugerahkan kepada kita istiqamah ya rabbal alamin, ditempatkan oleh Allah di surga bersama dengan para anbiya, para salihin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma huwa